Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga barata ngunyan para sa aga. Enot untan barata halid dyan sa luwas. Si Luwens Barsena. Luwens kamen. Kapudan si Kapitan Jojo na Barangay Rawis, Jojo Orozco na Barangay Rawis sa iyang mga residentes na magpartisipar sa pangapudan na lokal na gobyerno kan Legazpi na dain na mo na magparakarigos sa Albay Gold na sakop kan sa Indang Baybayon. Ini pagkatapos na ipagunambitan ni Jojo Orozco sa DZGB News na sinda nangangapudan sa siring na bagay dahil ang delikado ang mga nagkapirang mga jellyfish na posibleng nagpapatakot sa kaligtasan kan mga makararigos digdi. Sigun kay Orozco na sasabutan niya na may mga nagkakapira managad na nagugustong magkarigos lalo pang ang Rawis na ginang magayon dahil kan presenting pinagigibong Northern Boulevard. Alagad sa iyang ipinapangapudan na tanganing dai madiskwido asin matamaan ka na tinta kay ning jellyfish sindama nangangapudan na dapat day na magkararigos tigdi. Ang mga barangay tanod sigun kay Orozco padagos pat kiraray sa pagmumonitor kan siring na lugar asin kun may nailing na nagkararigos na mga aki o mga gurang sa inday na sisaway tangani ng makaiwas sa siring na diskwido. Dagdag na Bareta, ako po, Selvibi. May aras na dumagata sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Pwede na magpakal ni na preskong inaning paroy gikan sa mga paraoma an libon NFA. Ini sinabi ni Provincial Agriculturist Ma'am Cherry Beta kung saan ang clamor kan mga paraoma nangyaring ipinagre-remisan inda sa mga pribado ang mga bagong aning paroy. Yan rason ang NFA pigbabakal clean and dry. Salado kan NFA kaya clean and dry na pigbabakal inda. Ang rason dahil sindanin kuryente kung kaya ang tulong dryer machine non-functional. Sangunyan, sigun kay Provincial Agriculturist Madam Che Rebeta na inang problema sa pagsabing may instruction na si Gobernador Al Francis Pichara na ipapadala niya sa Libon ang tulong portable drying machine kung kaya ang NFA sa 3rd District sa Libon pwede na magbakal nin preskong inaning paroy. Maayos nila yon doon sa Libon at pwede na magpapakalpo naman ng fresh. Opo. So, ito na po natin yun. Tapos, siguro naman, may tatlo dito mobile na dryer. Kaya, sinapadala natin itong maligo sa Libon. Okay. Opo. Kaya ngayon, magamit na ka mga farmers. Talagang kipuan talaga na ma-drive na ang mga paroy. So, Ma'am Che Rebeta, Provincial Agriculturist kan Albay. Jimmy Nasolita, DZGB News. May aras tanto si Ans Galero may dagdagman na istorya. Ans, kamen. Formal lang binuksan ko niya ng pagkahapon sa SMCT Legazpi na DTI Albay sa food fair mo niya na pagkahapon. Pinaginotan ni Provincial Director Dindo Labol ang nasambitan ng aktibidad kung sa iyang ipinaliwanag na ang aktibidad ni o kaya na food fair ninda madurar po niya na aga o kung minanal daw sa good sa Oktubre 25. Asin piglalaoman na makain ganyan inikan manlain-lain ng mga Bicolano asin Albayano lalo na ang mga turista na pag-aprovechyaran ang mga produktong albayano. Sigun sa iya, may maabot na 20 na mga exhibitor siya nang naimbitaran sa nasambitan ng aktibidad. Kaptangkan pahayag ni Nabol. MSMEs para ma-promote yung kanilang mga products dito sa where the customers are. So we bring them to where the possible buyers are. So this is the 8th edition of our trade fair for the year kasi 10 po yung aming target for the year. So pang-walo ito. MSMEs para ma-promote yung kanilang mga products dito sa Ans Galero, DZGB. Ruminoso ang mga devoto na nagsisimba sa Baclaran Church ngunya na primerong Miyerkules sa Erarom kan Alert Level 3.
Pigtutugutan na ang 30% maximum indoor capacity sa laog kan simbahan pero eksklusibo sa nini sa fully vaccinated. Mantang ipinapautob man ang 50% capacity sa outdoor o sa luwas kan simbahan. Nagpalakop nin mga marshal ang mamahala kan Baclaran Church para sarong inspeksyonon ang vaccination card kan mga nagralaog. Trabaho man kan mga marshal na bantayan kung nasusunod ang social distancing asin ang pagsunod sa face o pagsuolog din face mask. Katuwang man kan simbahan ang Metro Manila Development Authority asin opisyal kan barangay sa pagmantener kan bulos kan trafiko asin sa pagiging areglado kan mga paratyenda sa luwas kan gate kan Baclaran Church. Nakarehistro ang Philippine National Police nindugang na 61 pang kaso ng COVID-19 sa sainda mga personahes na nagdara sa total cases na 41,398 na kaso. Sa indang sinabi na 40,427 ang naharay na sisiring na helang mantang 848 ang mga aktibong kaso. Idinagdag pa maninda na ang bilang kan mga nagadaan dara kan COVID-19 nasa 123 naman as hindi manina na ibareta nga bagong nagadan. Sa giraray nagpagarumdom ang Department of Health sa publiko sa pagsunod sa minimum public health standards sa PISAR kan pagbabakan alert level 3 sa National Capital Region asin community quarantine classification sa ibang lugar. Nagpatanid man si Dr. Edsel Salvana, miyembro kan DOH Technical Advisory Group, may kinaraman sa pagiging kampante kan publiko para maiwasan ang posibleng super spreader event. Sigun kay Salvana, dahil pa oras para magrelas kaya dapat iwasan ang mga aktibidad na pwedeng makapagdara ng grabing ulakit. Dapat mantineron ang 3Cs o closed, crowded, as in close contact strategy. Maski nagbaba ang alert status as importante man ang mga bakunado sana ang tutugutan na magkondukta ni nasabing aktibidad. Tinawan nindo ni Salvana na dapat dakula ang tsansa kan ulakit kada bes pigtuturusan ang restriction asin nagdadakol ang nakakalawas pero maiwasan nini kung maigpit na ipinapautob ang health protocol. Dai pa pwedeng tugutan ang paglaog kan mga dayuhan na turista sa Pilipinas maski ang mga inihali pa sa green countries. Sinabi ni Immigration Commissioner Jaime Morente na ang mga Pinoy balikbayan na may valid as in existidong long-term visa hali sa green as in yellow list countries iyusanan pwedeng makalaog sa Pilipinas. Siya nagpaluwas nin pahayag bilang paglinaw sa mga kahaputan kung pwede nang mag-ako nin mga turista hali sa ibang nasyon na gustong makadigdis sa Pilipinas. Nakasalalay sa masunod na 2 simana ang posibilidad na ibaba na sa Alert Level 2 ang Metro Manila pag-abot kan Nobyembre. Sinabi ni Dr. Butch Ong kan Octa Research Group na ini sa tahaw kang padawis na pagbaba kan COVID-19 cases bago sana sa Metro Manila kundi sa bilog na nasyon. Pero pigdalauman o nagdalaom si Ong na daina magkakaigwa ni panabagong COVID-19 variant na siya rin kan mas nakakaulakit na Delta variant lalo na ngunya na pararani na ang holiday season. Sigun kay Ong, para sa Pilipinas na mamatian man ngunyan kan India, asin Indonesia ang pagbaba kan kaso matapos sindang enot na tamaan kan outbreak dalang sa Delta variant. Mantang paborman ang mga negosyante sa posibleng pagturos kan restrictions sa Nobyembre, lalo nata naging efektibo ang enhanced community quarantine na ipinautob sa Metro Manila kan Agosto. Sigun kay Presidential Advisor on Entrepreneurship Secretary Joey Concepcion, panahon na para matawan ang pagkakataon ang mga negosyante na makabawi sa sendang mga nawarang income. Kasuod mo, minabot sa nasa 4,496 ang arresto kan Department of Health na bagong kaso ng COVID-19 sa bilog na nasyon. Nagpahayag nin kahaditan ang grupo nin mga hospitals sa posibilidad na magkulang ang manpower ninda dahilan tan iba kan sa indang staff ang nagdimitir na sa trabaho tanganing maghanap nin empleyo sa ibang nasyon. Sa nakaging 2 o 3 semana, nasa 5% kan mga nurses ang nagsumitir nin resignation letters dahilan tag gusto kan mga ini na makatrabaho sa ibang nasyon. Sinabi ni Private Hospitals Association of the Philippines President Dr. Jose Rene de Grano na kung day mapapagolan ang paghali kan mga hospital staff,
posibleng sa masunod na 6 na bulan na mauubusan na sindanin mga nurses asin mapipilay ang mga health facilities. Iyan mga tugang nga detalles kay mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Sa pagaran kan mga pagariba, Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi anong pagantabay. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay,